Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 15 tarík Disembor 2024, onorari Rohingya MCN buli cúrur mazé. Dec Moge logiyói hotá beci, iman nái de óile. Step muúntu ki óibo de, ki goríbo de, Rohingya koumor hálot ki óibo de, Rohingya koume ki ki gorít fare de, ín bekkún añárálla. Becar hom mumikká zeddúr fari héddúr hoói hé endiri. Hás gorí onoráre ekkán hotár agottí diya. Duniyai digitalor, digital motolob duniyai ekkánor bútore arekkán, yíanor bútore arekkán, yíanor bútore arekkán, eilla soler dé. Age thiañ aiccíl, yar age horí aiccíl, horí baade fiya aiccé, fiya baade thiañ aiccé, thiañ baade fuicá aiccé, fuicá thiañ aiccé. Yá currency óiye, yían ekkán taza hóbor. Ehón ekkán ziyán ciz aiccé, duniyait ehón soler. Onorá ze báiyain niki asó yá, Rohingya koum, añárar te gorib edde búk aiyé hái felaiyé. Búk gorib. Nozor cóñço óine añárare sák gorí mari felaiyé. Noiya uggúa marketot soledde cryptocurrency buli hoiyóre. Hone ki lekí saiyó. C diyóre lekkó, crypto lekíte. Ne? Cryptocurrency buli hoiyóre uggúa ciz asé. Duniyai 2 bosór, 5 bosór, 1 bosór bader hálot, ehónor hálot, aksar manúic híkka zargói, foñzá hañdóttu lamai féler maincé, foicá hamadde. Aksar manúic híkka zargói, tuáñra yó boi no táikko, no zanile cíkka ói. Foicá tók, foicá no tók. Anewala nosololla zodi kiccú kiccú tuñí tuáñr fualla no goró de óile, tuáñr bafe tuáñlla no goré de, honókkan cisor mazé invest hoó de cis ekkán asé. Mani thiañ zoma gorá, thiañ harbar gorá, tuáñr bafe tuáñlla goittó, 10 bosór, 5 bosór, 7 bosórolla, 50 bosórolla, tuáñr e duk no óito. Aññí añár fualla yó héndilla no gorí de óile, añár dóil añár fuattú yó zura foribó, maincóre eçé elóm ín no zanibó. Elóm ín no zanibó. Étalla zará tutura mura, maa bafe te bekkúnore Allar rahámot dui sair fañs kelas foraiyé buli óre buzír. Hom se hom decor mazé manúic aibar cót ehón de 10 kelas forer, agor ek kelas foijjé fán. Hom se hom dui sair fañs kelas, háñt kelas foijjé de óibo. Tuñí boi no táikko maincór dóil. Digital zobanat zogói. Kiyá? Tuáñr bafe, tuáñr dada Arkanor zobinot meçi uiththé, añárar hame yián accíl de. Kiyá digital no accíl, ekkán sistem no accíl, baáror duniyai suge no dekí. Te añára yó meçi uiththí, meçi uçiyóre accíl de. Tóile kissú kissú endilla ekkán ehón foriyar decót aiccí, digital duniya óiye, ehón bekkín átor uore lob fair, to átor uore foicá hamaibar surot asé. Mane, agottí yián ki ciz só, yar bade zanodde, buzodde, dilcaspi rakodde óile, Nomor Fattir Killar eçé telefon gorí, aiyóre sebok loi faro, sistem banai di fari, kiccú thiañ lagai faro, thiañ kiccú invest gorí faro, noóile cíkiyóre rakó, sámme gorí baderi dol óiyo. Nomor Fattir Killa minarator mazé táke, háya minarat. Honó motolob nái. Anewala nosolore tuñí yá thiañ di farodde modot. 5 bosórolla zodi ekkán invest goríyore, tuñí 5 bosór baade híin foódde óile, 10 bosór baade híin foódde óile, tuñí yá 50 thiañ di faribá. Zeçé yá 50 thiañ dór, yá 5000 thiañ di faribá. Hañdor ar rotor hamanir mazé beci hom. Allah de de híin soli fare, soli fare. Rot furai gile ar no sole deri, besir fot feñça fore. Rot furai gile goi, yá noile hono Nizor fuain sáin de hom raké, báifut baijjé endilla yían zaiyóre ekka sibi dóre, ítar ma ar zonor eçé, tar maincór ma tar eçé, endilla ar héndilla téndilla gorí táa fore deri. Te hál yían no óibolla, tuáñr zowani, tuáñr takot beggún táite, tuáñr sistem beggún tuáñr átor mazé mozbut táite, tuñí cryptocurrency hoó de íba ki cis, ekkána gorí yad goró, íba kini gorí soó. Netot mazé lekíle cryptocurrency buli hoiyóre aibó. Lekíle en hoiyóre, C di lekíle aibó. Toi ín ki cis, ki dor beser, ki dor kiner, kengori gore, ki soó. Baden atiyai no faro dóile dil asé, kissú thiañ asé dóile fattor gilla loi dol óiyo, ham óibo incállah. Apke ehón zai kintu decót. Yián aró bout hoiyum. Aijja kissú hoiyí diri, aró bout hoiyar asé muúmikká, aró bout asé. Sebok ehóno soler, ehóno tura mura zará niki goribo hoddé inore cíkai dir, kissúre gorí dir, kissúre gorá bair, kissúre cíkair, héndilla ar zettáram fari. Aññí zani de tor, foriyar tor no. Zak, aiyó decót. Bái ókkol, dec maincé loi félaiye en hoiyóre, añára ki gorí félair? Thaim borbad gorí félair, añárar demakor mazé. Aijjó hamor cúru no, Rohingya koumottú. Kiyal raikkó. Kende? Aijjó hamor cúru no. Hamor zodi cúru óito, tuáñra te bútore ekkán ekkán, mani, gomla anir injiring maijjé fán óito. Age ze injiring no sini, injiring oñr fata loi bana de. Oñr fata añára eçe asé de, eçe omoroni gas. Oñr fata. Añára eçe omoroni gas asé, eçe oñr fata asé. Toh, aijjó ham cúru no decót. Rohingya thaim ot aijjó ham cúru no gore. Aijjó thaim asé. Moge azad gorouk. Tuáñra sistem bano. Moge azad gorouk, osubida nai. Kiya? Arkanor zobinor uottí manúic ín furai félai no fari. Arkanor zobinor uottí manúic ín furai félai no fari. Ítara sak gorí na loiyóre aibó. Azadi tuaibó. Hotá buzón né? Sak gorí na loiyóre aibó, azadi tuaibó. E sulat tuáñrattú gorá foribó de. Ya nal goille, ya gorí faribá de. Ya nal no goró de óile, ya gorí no faribá. Hono surot hal nai. Ya goríbolla buli ere. Etara hoiccé tuáñra nal goró. Tuáñra redi ó. Endilla toiyari mazé asé. Macállah. Ó bái, en ókkol, zara modot gorór, zara asá, zara hotá hoór, zara asá, zara dua gorór, zara asá. Allaye tuáñrar hín borbad zagat no za. Kiya manúic hín hók, manúic hín hók, añára dekír, zettóra nozorot dekír. Toh hók zagar mazé behók ó táke, hóraf goróinna ó táke, zedin dóra fore, military endilla rule, eçe hóraf gorédde nai. Ei de, farar mazé hondilla somaj bani táke, eçe hóraf gorédde nai. Fottí zagat asé. Tuñí agor ce ítarar loi, ce ítarar cíkar ói giyó goi de óile, uggúa hóraf maincór. Gom path gom. Tuñí beiman, añí beiman, uite beiman, ite beiman. Tuñí beimanor talot fori giyó goi, pathor bonnai ói zar goi de. Pathor hono giya nai. Bonnai ói zar goi de, yián kosúr ítarar no. Yián kosúr ítarar no. Golot manúic, hoto maincóre, hoto maincóre sasti di faribá. Muúntu Molla Tobbir, fisóttu zaiyóre zorgara dir. Hé? Muúntu foille Molla Tobbir der. Ene? Fisóttu zai manúic zorgara dir. Te hár hoiba tuñí? Hár hoiba? Hár loi faribá? Tetalla cis hínore asté, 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 darai, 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 saf gorí gorí. Maincóre exhibit mor bere tui yián goijjós de yá, maincé deikké bóle en hoilé yián udda biccác no goré. Gorí baade udda. Tui yián goijjós de video loi zaiyóre en gorí dile yá. Yiánor zoriya toré sasti diya foribó né, sasé hóde foribó. Eto baade hañdi hañdi óre bet maille, hañdi hañdi óre hoibó. Añálla oinnaiyór, añáre maincé dekér, yián añí eggúa ettór manúic. Hotá buijjó né? Ó bái, erkol beci toiyarir mazé, beci toiyarir mazé. Moge azad goijjé en hoiyé, duwa duccór loi lori no fare. Hotá buzí faijjó né? Duwa duccór loi lori no fare. Uggúa loi fare de. Yián tuñí tuáñr góror dhakór ziran, ó loiyóre gorí, ziranor hálot sailé ot faiba. Ziranor hálot sailé ót faiba. Ziran ókkol táa de eçé uggúa gom táki né, añctúa háraf táa. Duan loiyó zeçé duainna, héçe ziran ókkol táke. Uggúa gom táile duré bikké dá hotte añctúa háraf táke. Kiyá tui 5000 tiya, 2000 tiya di besót de, sisi bái ite 1800 tiya di di félaiye. Hotá buzón né? Endilla. Toi duwa ducmon loiyóre fúañti lori no fare. Ducmon uggúa zagói fore. Rohingya temedor nam asé. Hoçé tuáñrar báiyainde tuáñrar lai nam banaiyé ere. Bormaye zindigit forai no faribó tuáñrare. Zindigit forai no faribó. Nam banaiyé ere. Ene, to uggúa ducmon zagói foribó. Uggúa ducmon zagói foribó, ar uggúa ducmon tuáñra ibare ó dóitto mone hoilé, ítara ducmon uggúa kedá loi zogói, sokka kelaiyé fán. Sokka kelaiyé fán. Ezzonne, ezzonne sokka kela diya, sokka kelaiyé fán. Iti uitara haçer, iti itara haçer, iti itara haçer. Zene? To uggúa ducmon zagói foribó báiye. To ya asté asté zargói, asté asté zaga ór. Maincé hoódde Mondu giyói, Mondu beggúa mori giyói, Busidong giyói, Mondu giyói, fálana. Mondu Busidong ín ya no zagói. Azan der, mogori fore de. Mondu Busidong ín ya no zagói. Ín yar bout age giyé. Bout age motolob, bout age giyé. Zeéñtte tuáñr koume zomir biccé, héeñtte giyé. Gáñthi táthi inde ya no zargói de, tuñí ya zargói buli buzódde. Zeéñtte tuáñr koume zomir biccé, tuáñr iman biccé, héeñtte Mondu, Busidong, Rasidong, Musolman zeçé ók iman beci félaiye né, ya giyé. Tuáñr koume tuáñre luter né, fanor dhak, manor dhak, zobinor dhak, giyar dhak, cúnar dhak, giya dhak asé ki nam hoó, ín dhak luwa cúru óiye né, tuáñre luter né, tuáñr koume, tuáñr ya giyói beggún. Hotá buzón né? Ya giyói. Tui kissú ba toiyari goríyore ainte thaim lage báiye. Hóñc hotá no. Uggúa uda gura mikká zodi zoura, fóñc goru uçé de zoura maille, maitto cót dui cót manúic lage. Kiyá? Holo kucóle loi no faro dóile, oinno farattú de ana gore. Ibare mari no faro dóile. Uggúa zourab, zourab. Gura farattú manúic zaiboi. Uggúa zourab zodi fara goille en goille. Keén hoó? Lorai lon no fo dóile garuli ana foribo, garuli ham no dóile hol bowa foribo. Hoduggún thaim lage. Tui ya tuáñra ekkán eto dec loi ekko koum loi mukabela goriba de. Añáralla buli Cinaye ham gorer, añáralla buli Bormaye ham gorer, añáralla buli ore Indiaye ham gorer, añáralla buli. Zine ducmoni gorer buli buziba, tuñí zettór mazé Allar loi gom ói táiba. Allar loi zettór tuñí gom ói táiba, wallahi ducmoni dustot mazé bodoli zaibi. Ducmoni dustot mazé bodoli zaibi. Sirif Allaye fare de. Tuñí Allare baade oinno honikiyór modotor mazé fijjó de óile furai giyói. Tetalla beci baitta thaimot onora dil kúci óibo. Beci baitta thaimor mazé onora dil kúci óibo de endilla ham óibo. Or aijja no dekó de odinna ekkana gori duwa moksanni háiye de tuáñrattú hoilla gom laiggé. Ítara de to, ítara to ki gori. Mui óitu buli beçi uggúa 16 bosóijja na 18 bosóijja beçi uggúa gulir mazé mori giyé hoóde mui óitu buli bodnam maittam. Aniyóre hono uggúa fuare cádi gorai diyóre musolman banai dui dai bekkún dui fela óitto háli. Bac tac ín loi zai giyóre dhoili mazi duiyóre hono uggúa fuare biya gorai di, hintu micin íbattú fuain nelaitam. Allahu akbar, Allahu akbar. Micin íbattú fuain nelaitam. Íbarattú ham gora faitam. Nomaz foitto zaiyum bái. Ene, bal, aijja Kunming cóorot Cainar mazé miting boiccé. Kiyá tin dol mahami, tin dol de asé, tara takotor boni aiccíl de, takotor tin dolore ek dol boni aiccíl de, ziba TNLA, MNDAA hoódde. Duwa loi. Takriban, takriban tinuwa loi eri. Cinaiye ki goijjé de, dakiyóre mitingot buwai. Caina Kunming hoódde, Kunming cóoror mazé hoódde mitingot buwai. Cinaiye daikké de noóile aga mutaban. Mok Arkan azad goillé moijjé. Abar nelibo golibo honti? Ar neli golibo Arkan zaga asé niki? Ítara nelibo. Ekkán hál asé uda. Uda ekkán hál, ekkán doijja. Honnán hoibar na? Inti maiyot tokor, inti matát tiya, inti guriyore, fonsa hali battir inti, uda ekkep zade. Iyan tikkini sára ekkán doijja asé de, ere doijja nai ar. Ítara ekkán nebe kinne rakibo hore. Egulti de Bangladec. Añárar manúic de asé, asé. Bangladece hono musolman hísabe añárare zindigit félai di no faribo, no félaibo. Ar ehón uggwá sorkar aiccé de ibá de, macállah. Zibá fucá hamade sorkar aiccíl, ibá giyói. Ehón zibá sorkar aiccé, ibá de macállah. To añáralla de ham óiye. Etolla hoito onora báiyain entezar goró. Ankorib. Ankorib. Onoralla kessú ekkán háir hotá, uggwá moksonor mazé tuáñra beggúnottú gaar mazé endilla gom laiggé de óile, endilla gom laiggé de óile uggwá moksonni háiye de. Onora zará niki ere online or mazé salam wagaira goró, Allah cúkuriya. To endilla beci video asé. Politically tuáñrare dine fare de bos. Endilla beci video asé. Hondilla moksonni háiye de beci video asé. Mane duniyabi problem olla tuáñrare dine fare de. Rohingya time or boicommogi híinor uzu fikir udda no gore. Aái de. Duniyai añáre ki gori faribo? En hono mar fua asé na? Allar hókum sára hone kiyé kessú goittó, tulki udda maittó, íbar niyot pakka endilla. Etolla eto bosór baade añára uggwá beci meherban lof pai, Allaye híbare añárare diyé, añára híbare lof pai, beci cúkuriya Allar hañsé. Zeéne fari añára entezar gorí, entezaror fol beci miça. Ziyán ói aiyér, thaim do, thaim do. Mani hodo gura mogoror zargói, moge kanun bader, bañdó na. Aikkap táigiyói, doñr docor, tongu táigiyói, ain táigiyói, miribuk táigiyói, leila tinnan sairgan fañssan cóor, aijjó beci doñr docor, doñr hamola ókkol, doñr ham ókkol táigiyói. Ó goró na. Ó kena? Doñr docor ókkol táigiyói aró. Azad goríbar mogottí. Ítara de hono híinore félaiyóre eçé gorí no faribó. Ar híinore félaiyóre zodi eçé tiyai roiyé de óile híin azad no óibo. Kiyá? Manúic dárgoi de ítar no iyér. Beci dárgoi. Beci dárgoi. Mog bagi beci dárgoi, tuáñra nai, odina uite, tammoya hoile de añí tammoa. Hone tammoya hoile de añí tammoa. Ite bole tammoa. Ó tammoa ókkol, tuáñrare Mog bagit gálaiye de bala zodi, tuáñra neli zogói Mog bagittí, tuáñra tammoa ókkolore no táikko, tuáñra Mog bagittí neli zogói. Mane, ARSA manúic beci táiye, Mog bagittí neli zogói, añára tammoa ókkol. Ite, ar zone ki hoór? Ó, ki hoile de ite? Ói tuáñra nai, tuáñra Mog loi no fariba, Musolman iín loi no fariba, Musolman beci, tuáñra zogói, ítara mootore no dhora. Ítara moribálla aiyér de re. Ítara moribálla eçé aiccé de. Ítara mootore no dhora. Mane, tuáñra zogói. Eçé akser issá beci nuksan goijjé de manúic hondina hoibar ne? Mondu, Busidong, Rasidongor mazé hodún Mog aiccé. Koumi wadi Mog, hóram Mog. Mondu, Busidong, Rasidong. Iín elaka iínottí Mog, Samma, Tamma, Natala, bekkún ítara eçé hamot gólai félaiye. Kiyá? Koumi hasorot dahái dahái ore. Buijjó né? Añárar uikká, uikká, fomikká, bur mura bútore ítara iín hoi udda no fare. Deccán kene en hóraf ói gel golla, age hoó de gas kaçi, bung tuwai, bung buwai, tum buwai, budu buk, tudu buk dóri ore háiye de, hoó de hoilla gol laiggil. Ei zaga hóraf ói gel goi. Ítara aró perecanir mazé tara. Accá, ene. Allah basai rakók, dua goijjó. Baki onorare ziyán ekkán hoilam, cryptocurrency, yiánor uzu diyan raikkó. Ó bi bout joldi raká foribó, ze báiyain nin zano de báiyain asó, lekáfora asé de báiyain asó, inor bútore góli, in ki ciz, héçe ki hamai fare de, foicá keéngori hama de, illa de, óilla de, in goró. Yar baade atiyai no faro de, nur fattir gilla dahái diyum, Invest gora cíkai diyum, invest gora goró. Zindigir mazé báiyain, házar dui házar maincé háile háibo deri. Háibar nái. Daga diyé de, ítara daga diyé de, Nur Fattarkilla aijjó. Deikkó na? Alhamdulillah. Daga diyé de beci, hom hoódde no táibo. Honó maar fuaré dúka diyé de hom táibo, no táibo. Ene, tetala niyotot nái, zodi faro dóile goró. Foicá hamo, ane wala nosololla foicá rakó, plan bano, Allah beggúnore baze toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.